Belai khe hambai chini media person rokno, sari kaham tei ani colleague rokno bo ang ani hamjakma yapharo. Tini oro chwng chini Honorable CM bai chwng malaimani khe abo chini Honorable CM chwngno bo meeting rikha je chini je pensioner reject somosya no twiwi bo chwng bai kok salainai. Hingkhe borokno notice bo khlaikha, soba soba tongnai bahai tongnai. Khe tini chwng motamoti borok bai achuk laikha aro conference hall o. Kaham no kok salaikha chwng. Phiya ba onek chwng aro ni borokno ma swngkha, borokni responsibility kwrwi omo hai rok borok yang mukhyamantri no malaini abo hwnmarokno chwng kintu aro chwng gosiliya. Chwng aswkno sakha, nirokni thani chwng biswas tongo, nirok sob kisu khlainai, nirokni upor chwng defense, chini confident full tongo. Boni bagwi nirok chwngno 2 mas bisingo borokni ichha no borok prokash khlaikha. Boni bagwi chwng asa khlaio, 2 mas bisingo jekhe phano chini je bokiya pension tongmani abono borok chwngno fulfill khlainai obo chini asa tongo. Tamung 2 mas ni bising manya khe norokni? 2 mas ni bising maya hwnkhe chwng boni poroborti step chwng mana phai laiphinai. Tobe bahai step lanai chwng tak saya kho, chwng poroborti step chini songothon no chwng kaham khe salaiwi akongwi buskhlaiwi chwng bono bahai khlainai chwng borokno inform rwnai, inform rwnai boroi borok jodi si initiative naiya hwnkhe chwng aphuru chwng alka uansukmung chwng chini movement ma khai sini ta. April maso to rwnani kok hinkhe ta khe tei tamni tei 2 mas bari thangna abo. April jora no. April jora no. April jora no. Mane, March, April. March, April. Mane April, May. 2 mas, April, April, May. March, April. Ye media release ni bono ang koina musugo. Borok April, May. Bo duita mas borok ronai, roni gosejak. Saktharnai borok sao ronai. Jeboni bagwi chwng asa khlaiwi borokni kok sama chwng biswas khlaikha. Chwng asa khlai borok ronai, je borokni saktham thik tongo chwng uansukgo. Boni pore chwng roya khe poroborti chini choba ba chini movement bahai wngnai, chwng bono chwng dol bai chotto bai salaiwi no chwng bono khlai lainai. Tini o jaga no phailaimani khe songothon hoite phai kana khe songothon hoite chwng phaio, chini songothon ni khe bumung khe no ADC Employee Pensioner Association. TTAADC. Hambai chini media friends songno, haikhe ba kijing songno, jora jora chwngno logi rimani bagwi paiphlai hambai ma rwo. Chwng tini chini TTAADC Employee Association ni songothon wngwi chwng tini hai chini CM sahab, haikhe chini CM sahab borok chwngno kaisa meeting rimani bagwi chwng tini aro participate khaikha, borok bai chwng kokbo salaikha. Motamoti borok to bwskang 2 mas ni bisingo rwna ekta kok awas rwkha. Hwnkhe abo chwng to gosi nakha, 2 mas ni bisingo rwsitwng. Phiya ba chwng 2 mas ni bisingo maya hwnkhe abo tamo second step naharnai abo to chwng uansukjaknai. Uansukjaknai hwnkhe chwng aphuru to boro dhoroner andolon wngnani ekta sombhabona pho tongo chini poribar twiwi, family twiwi ne chwng aro andolon khainai, chwng abo uansugo. Chwng nogo tongwi mai bo ma chalai khe chini chwrai khoroknwi borok bo chai tongo chwng ta. Hairok hwnwi chwng uansuk lainai, abo chwng last decision chini wngnai. Karon wngkha abo 14 mas, 15 mas, 13 mas, 12 mas rang maya abo belai kheno nok nukhungo somosya wngkha, abo ekta somosya ya, hamya chaya, kwbangma tini ekta somosya wngkha. Hwnkhe obo jahate borok tabukbo borokni kwbangma kok sa tini kisu kisu jaga borok sao chwngno logi ridi state o thanai. Chwng to state government ni chwng service ya, state government ni chwng goya. Hwnkhe chwng aro baikhe chwng tamo sanai ba? Chini aro kunu record kwrwi, chini kunu aro enroll kwrwi, chini aro bumung se kwrwi, chwng tamno kok sanai ba? Hwnkhe abo chwng aborokno to chwng gosina liya. Naigena chwng jora bumtwi man, chwng bwskango chini tamo step nai man, abono uansuknai. Hwnkhe jahate chini family rok to belai kwbangma eto somosya o kwlai tongkha, abo uanano sima kok, abo sanani moto liya, bukhuk bai sanani kok liya, bisingo abo tamo wnglai tongkha, abo borok bo naithok. Hwnkhe kwbangma jora hai phano se borok chini saka o borok kisa kisa dos chapuk rwnani abo chesta khai. Hwnkhe aborok wngkha ang gosina liya, aboni bagwi chwng chini dol wngwi bo gosima liya. Kunu karone kagoj mistake wngkha, bul wngkha, aboni bagwi bul wngkha, aboni bagwi chwng doi rimaya, aboni rok kisa misa saka, hwnkhe abono ang jodi gosina liya. Hwnkhe kagoj bul wngkha khe chwng 15 mas, 16 mas jodi kagoj bul wngkha chwng rang maya da tongnai ba, somosya belai. Hwnkhe nwng ontoto leave salary phano rwthwng hwnwi ang khe saka, leave salary ta nini leave salary jekano suti tongo, abono to borok rwi man le. Hwnkhe omo ekta somosya no borok swkak kha to chwng belai upokar wngnai, ar jodi o borok obo kok rwma motwi rwliya hwnkhe chini bwskango chini andolon tei kotor wngnai, chwng bihik bwsa twi phano oro chwng achuknani badota wngnai ta. Tamni bagwi borok aswk din logwi hai khe tonikha? Borok sao abo jeta budget khlaijakmani, a budget no rajya sorkar rohorya. Hwnkhe chwng oro kok bo sakha, karon wngkha protekta year o protekta masono abo requisition phai tongo. Taklai bwswk pension nai, bwswk pension thanai, borok amoni onusare se borok budget khainani nango. Khlaikha hinwi sao borok, tei phano a rang rohorliya hinwi sao. Phiya ba hwnkhe abo chwng bwswk tei abo tei bisas ma khaikha, borok rohorliya, rwliya hinwi sakha ta hwnkhe ani tei kaisa kok hwnkhe, ontoto family pension phano chwngno chalu khai rwkha khe. Chini family tei upokar wngkhamu. 13 mas, 14 mas beton maliya, abo to ekta somosya o kwlaikha, hwnkhe chwng jephuru regular tongo, abo to chini rang rok phaiwi tongo, hwnkhe a rang rokno bo chwngno family pension phano chalu rikha khe ba chwng photo kisi sara chini, obo mangkhumo ta no chini nukhung rogo, chini poribar bo kisala chwng wngkhumo ta, hwnkhe abo borok khailiya, hwnkhe belai birat ekta somosya o kwlaijak ta.